Yang kedua daripada 13 adab seorang pelajar dalam pelajarannya. Watsani, dan yang kedua, ayyatba'a fardha ainihi, bahwa ia melanjutkan akan fardu ainnya, bita'allumi kitabillahil aziz, dengan mempelajari Al-Quran. Fayutqinuhu, maka ia menguasai akan dia, itqanan jayyidan, akan penguasaan nang bujur-bujur. Mbah tuntung jar sidin belajar ilmu fardu ain, maka kita ni disuruh melanjutkan dengan mempelajari ilmu Al-Quran sampai paham jar sidin, sampai menguasai bujur-bujur. Wa yajtahida fi fahmi tafsirihi wa sairi ulumihi, dan bahwa ia bersungguh-sungguh pada memahami tafsir Al-Quran, wa sairi ulumihi, dan sekalian ilmu-ilmu yang berkaitan dengan Al-Quran. Fa innahu, karena bahwasanya ia, aslul ulumi, dasar segala ilmu, wa ummuha, dan sumber segala ilmu, wa ahammuha, dan paling penting daripada segala ilmu. Jadi ilmu nang berkaitan dengan Al-Quran itu jar sidin adalah ilmu nang paling penting, yang menjadi dasar daripada segala macam ilmu. Makanya sampai Imam Ghazali itu menulis dalam kitab Ihya beliau, termasuk ilmu yang dipastikan ilmu akhirat adalah ilmu tafsir Al-Quran. Bila kita mengaji tafsir Al-Quran itu jar sidin pasti ilmu akhirat nang dibahas ngarannya. Beda dengan ilmu-ilmu yang lain, seperti contohnya fikih. Fikih itu tidak mutlak akhirat jar sidin. Fikih itu penunjang untuk ke akhirat. Kaina ujung-ujungnya bila orang anu, apa ngarannya, maudak-udak fikih itu bagus, menguasai bagus, cuman itu penunjang ke akhirat. Tapi kadang-kadang efek sampingnya bila tatahan di fikih haja, gawian handak bakancangan, bakancangan hukum. Nah, ini paham banar masalah hukum di sini, tapi ini tasawufnya kada tapi anu banar, handak bakancangan haja, kada ja kaya ini dalilnya ja, bakancangan kada ja menurut imam ini, ini kadada habis-habisnya, bakancangan tarus. Jadi kita mempelajari fikih itu untuk menunjang ke negeri akhirat, bukan untuk berdebat. Karena bila kita berdebat, ujung-ujungnya merusak lawan hati kita. Fikih itu gasan mempermudah kita menuju akhirat. Dan fikih itu fleksibel, bahasanya tuh fleksibel tuh lentur aja. Bahari hukumnya kadada, wahini bisa ada. Karena fikih itu mengikuti perkembangan tempat, waktu. Nah, fleksibel aja. Kadang bahari kadada hukumnya, wahini ada, tapi tidak melenceng daripada usul nang terdahulu, kaya itu nah. Jadi kita disuruh sidin belajar ilmu yang berkaitan dengan Al-Quran, karena ini adalah sumber segala ilmu, jar sidin. Tsumma yahfaza, kemudian ia menghafal, min kulli fannin, daripada tiap-tiap mata pelajaran, mukhtasaran, secara ringkas, yajma'u fihi, yang mengumpulkan padanya, baina tarafaihi, antara dua simpulnya, minal hadisi wa ulumihi, daripada hadis dan ilmu-ilmunya, wal usulaini, dan dua usul, usul fikih dan usuluddin atau usul akidah, wan nahwi, dan nahu, was sarfi, dan saraf. Sebahagian daripada ilmu penunjang, ilmu penunjang supaya kita ni menguasai lawan isi Al-Quran harus diikutkan dengan mempelajari hadis Nabi. Kada kawa kita menguasai Al-Quran, sebijian Quran itu aja kada kawa, harus ada ilmu penunjangnya. Ilmu penunjang supaya paham Al-Quran, mengaji hadis. Ilmu hadisnya dikaji, mustalahul hadisnya. Oh, ini hadis sahih, ini anu hadis hasan, ini hadis gharib, ini hadis ahad. Nah, itu dipelajari jua tuh. Supaya ahli ja sidin, supaya ahli dalam masalah Al-Quran. Ilmu usul mausul dipelajari jua, usul fikihnya, usuluddinnya, usul akidah nih, supaya kada sasat. Karena mun misalnya membaca-baca ayat Quran sorangan, usuluddinnya kada belajar, bisa mauk jua. Memahami Quran akhirnya sasat sorangan karena usuluddinnya kadada. Nah, usul fikihnya belajar jua kaitu. Mun di pondok nih langkap haja pang lah, mun di pondok. Jadi untung banar urang-urang nang ditakdirkan Allah sekolah di pondok pesantren. Karena selama ini hanya pondok pesantren nang mengaji ilmu itu secara lengkap. Usul fikihnya, usuluddinnya, usul hadisnya, itu hanya di pesantren nang lengkap, usul tafsirnya. Kalau di tempat lain kan kada dipelajari secara detail kaitu nah. Jadi untunglah orang-orang nang sekolah pondok pesantren tu untung karena inya bisa mengkaji sabarataan cabang ilmu agama. Tahu inya. Nahu belajar, sorof belajar. Nah, mun di kampung kan nahu ni kadada orang melajari. Adalah tuan guru di masigit baca nahu wan orang kampung. Bapa jua orang kampung kami, kada tapakai jua gawian kapahumaan ha mangaji nahu. Kada masuk kaitu nah. Amunnya kakanakan di pondok, ya ini jadi kunci. Belajar nahu, belajar sorof sebagai alat pendukung supaya kawa memahami isi kitab. Supaya kawa memahami isi kitab, belajar nahu, belajar sorof. Sorof nang maatur perubahan bahasa, nahu nang maatur tentang i'rab, jadinya sebuah kata tu jadi apa, sebuah kalimat ni jadi apa. Oh, ini tempatnya jadi fi'il, ini jadi fa'il, ini jadi maf'ul bih, ini jadi mudhaf, dan lain-lain sebagainya. Nah, itu ilmu nahu nang maaturnya. Namun perlu diperhatikan jar sidin, wala yusyghiluhu, wala yusyghilahu dzalika kulluhu, dan tidak menyibukkan akan dia oleh yang demikian itu seluruhnya, an dirasatil Qur'ani, daripada mendaras Al-Qur'an, wa ta'ahudihi, dan menjaganya, wa mulazamatihi, dan melazimkannya, wirdan, sebagai wirid, minhu, daripada anu Al-Qur'an itu, kulla yaumin, pada tiap-tiap hari. Kita ni jar sidin disuruh memang belajar ilmu-ilmu nang mendukung untuk memahami Al-Qur'an. Tapi ingat, ketika kita mempelajari ilmu-ilmu itu, jangan sampai ilmu itu menyibukkan kita sehingga kita membaca Quran kada sawat lagi. Mahapali Quran tunggal dikitan kada sawat lagi. Jangan sampai kaya itu jar sidin. Artinya waktu kita diatur bujur-bujur ada keterkaitan langsung dengan Al-Quran. Nah, ini kita biasa melihat tu lah orang-orang nang bujur-bujur bepingkut lawan Quran ini, dasar dibukakan Allah futuh tentang ilmu. Jadi Al-Quran tu memang dijadikannya wirdan, sebagai wirid, kulla yaum, pada tiap-tiap hari. Habib Ja'far bin Syaikhan Assegaf Pasuruan itu gawiannya hari-hari Al-Quran. Sampai beliau diberi gelar Imam Ahlil Quran. Hafal Quran, mengerti tafsirnya, suaranya merdu ketika melantunkan Al-Quran. Sampai guru beliau pun, Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdhar, ketika Habib Ja'far bin Syaikhan datang ke tempat gurunya itu, pasti gurunya kada mau jadi imam. Nang disuruh jadi imam, Ja'far bin Syaikhan Assegaf, kainya Habib Taufik. Karena memang bujur-bujur Al-Quran tiap hari diudak. Bahkan sampai dikatakan dalam manaqibnya, zaman dulu ketika beliau berada di tanah suci Mekah, tidak ada daripada satu tiang, maksudnya bangunan Masjidil Haram zaman dulu lah, tidak ada daripada satu tiang di Masjidil Haram, melainkan sidin mahatamkan Quran ada di situ. Itu saking beliau tuh tergantung dengan Quran. Sampai anak cucunya wayah ini pun Al-Quran, selalu Al-Quran, Al-Quran, selalu Al-Quran tuh dilazimakan. Karena memang itu aturannya dari ulama-ulama terdahulu. Jadi mangaji ilmu nang mendukung untuk memahami isi Al-Quran, tapi Qurannya jangan kada ingat dibaca. Kaya itu nah, ada kita nih sibuk mempelajari ilmu pendukung untuk memahami Quran, Qurannya kada ingat membaca lagi. Apalagi mahapal makinnya. Nah, lain kaya orang-orang dulu. Orang dulu tuh membaca hari-hari, mahapal bahkan hari-hari. Apalagi kaya keluarga Gus Baha tuh lah. Keluarga Gus Baha itu mulai abah sidin, Kiai Nur Salim, hafal Quran. Kakeknya beliau hafal Quran, beliaunya hafal Quran. Anak-anaknya dididik, diprogram supaya hafal Quran berataan. Nah, itu orang-orang tuh lah. Guru jar mahapal Quran 30 juz tuh jar. Nah, mun kita nang tuha-tuha ni uyuh pang. Uyuh pang mun kita nang tuha ni handak mahapal. Apalagi pian nang sudah bakapala ampat, bakapala lima. Ah, parai dah. Tu membaca Yasin haja berapa kali muhdarun, bulik muhdarun, kada sampai malakutukul lagi. Tuhuk nyampaikan ka malakutukul, bahapal. Nah, kada bisa kada kana lagi karena otak kita banyak campurannya sudah. Handak lakas mahapal itu mulai bujang atau mulai lagi halus. Berdasarkan apa mahfuzat nang rancak kita hafal, at-ta'allum fis sighar kan naqsyi 'alal hajar. Belajar di waktu kecil bagai melukis di atas batu, barikit, lakas barikit. Kalau pian handak memprogram anak pian lakas hafal Al-Quran, caranya mulai di dalam kandungan. Misalnya bini kita sudah batianan 5 bulan, berarti bayi itu sudah hidup. Karena bayi itu sudah hidup ketika umur 4 bulan lebih dikit, kan kaya itu. Dalam hadis, 40 hari berbentuk banyu, 40 hari kemudian berubah jadi segumpal darah, 40 hari kemudian berubah menjadi segumpal daging. 40 kali 3, 120, 4 bulan. Di situ Allah tiupkan roh, berarti hidup di dalam parut. Ya, anggaplah mulai 5 bulan bini kita batianan, nyata hidupnya. Pian handak memprogram nang dalam parut itu jadi ahli Quran, bisa dididik mulai dalam kandungan. Cara mendidiknya, setiap kali pian handak membaca Quran, si bayi tadi digarak, dibangunakan. Cara membangunkan bayi, pusut parut mamanya tiga kali sambil diucapi, "Nak, bangun. Nak, bangun. Nak, bangun." Pusut dari atas ke bawah. Nya marasa, apalagi umanya nang mamusut. Marasa banar inya. "Nak, bangun. Nak, bangun. Kita mangaji yuk." Inya siap dah nah, lawan talinganya di dalam tuh. Baca ai Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Nah, talinganya di dalam parut tuh dangari. Pasangan merekam. Per huruf tuh direkamnya oleh si bayi. Nah, direkam. Setiap kali pian handak baca Quran, bawai inya baca Quran. Di dalam tuh inya umpat mendengari, bahkan ikut muntungnya tuh bakarimut umpat membaca. Dah, tu cara mendidik bayi dalam kandungan. Lahir anak kita. Ketika inya lahir ke dunia, dari umurnya 0 sampai 30 hari, putarkan rekaman orang membaca Al-Quran juz 1. Jangan tacampur. Dari umur hanyar keluar dalam parut sampai 30 hari. Putarkan juz 1. Biar kada pian nang mangaji, kada apa-apa. Abdurrahman Sudes aja mangaji. Juz 1. Jangan tacampur. Juz 1. Pian bila handak nyetel lagu India, bejauh. Jangan kadangaran talinganya. Pakai headset aja, talinga saurang dangar. Sudah tuntung sabulan, umurnya 31 hari sampai umur 60, juz 2, jangan tacampur. Umur 61 sampai 90 hari, juz 3. Umurnya mendekati lewat pada 3 bulan, berarti masuk handak 4 bulan, juz 4. Per bulan umurnya, per juz diperdengarkan. Insya Allah, anak pian baumur 2 tahunan labih, tuntung 30 juz. 30 bulan berarti tak? 30 juz, 30 bulan. Satahun 12 bulan. Berarti 2 tahun satangah, ya lah. 2 tahun satangah umur anak pian, tuntung 30 juz inya mandangar. Silahkan pian buktikan. Imbah inya umur dua satangah, masuk umur kena 3 tahun. Tu biasa aja lagi, rancaki memutarkan Quran pulang. Cuma biasa aja, kada perlu nang per juz lagi. Acak aja biasa. Umur berapa misalnya inya sudah kawa membaca Quran, langsung lajari Quran. Lakas tu manangkap. Lajari ja. Putarakan ini langsung barikit, dangarakan ini langsung barikit. Nah, nang kada karasaan tu, umur 6 tahun jar, hapal dah 30 juz. Inya mulai dalam parut diprogram. Makanya pian jangan bingung mendangar urang wali tu umur 6 tahun hafal Quran, 7 tahun hafal Quran. Biasa aja, karena memang diprogram supaya hafal Quran. Paham kah pian? Nah, kita menyampaikan ini, ini ilmu disampaikan bagi siapa nang handak manggawi, nang balum kawin, atau nang masih kawa baanak, silahkan pian gawi. Nang mana artinya kada kawa baanak lagi, cucu diprogram. Paham lah pian? Nah, supaya anak cucu kita menjadi ahlul Quran, membaca Qurannya fasih, mbah itu pulang mahapalnya kawa jua. Nah, masalah ilmu untuk memahami Quran, kaina sakulahkan inya ka pesantren. Kaitu rumusnya. Lalu anak kita tu mangarti lawan ilmu agama. Paham ja kalo lah? Nah, itu tu jalannya tu kaitu. Munnya pian ingat, nah ulun padahkan ni, alhamdulillah. Munnya kada ingat, ya, innalillah. Nah, barilaan lah, kaitu nah. Bibinian didangari, nah, maka pian pelaku utama artinya dalam mendidik anak. Bibinian nih, makanya anu penting nih, nang bujang-bujang mendengar ilmu ngini penting diingatakan. Ah, aku handak ih anakku hafal Quran. Nah, program mulai dalam parut. Nah, masih kawa baanak, pikirakan maulah baasa. Nang sakira diprogram nih, jadi hafal Quran. Nang kada kawa lagi baanak, didik seadanya, kawa mahapal berapa kah? Asal ada hafalan Quran ta. Nang juz amma haja kahafalan kada papa ai, asal ada hafalan. Nah, ini jadi kita mendukung banar kaitu. Nah, kalau ada nang anum-anum nih umpat tahfiz, bagus, bagus umpat tahfiz. Untung nang kawa hafal Quran, untung banar itu. Nang tuha-tuha ni parai dah. Arisan lah dipikirakan, karidit lah handak dibayari. Apa-apakah, belum lagi masalah di kampung, apa-apa dirumus. Nah, ada kawa lagi yang handak mahapal Quran, barat banar. Jadi orang-orang soleh itulah kesehariannya tergantung dengan Quran. Kita melihat rajin bubuhan Habib Jindan, Habib Ahmad, dua baading tu Quran kemana-mana. Sidin kan pakai tablet nang gonol nitu. Jadi isinya kan Quran, kitab. Jadi di mobil, di mana, di bandara naik baca Quran. Nah, oh, kaitu urang lah. Kaitu urang saka melupakannya ba'da hifzihi, setelah mahapalnya, ba'da hifzihi, setelah mahapalnya. Urang ni asalnya hafal Quran, lalu kada hafal lagi, hati-hati jar sidin. Ada ancamannya. Faqad warada fihi ahaditsu, maka sungguh mendatang padanya beberapa hadis, tazjuru anhu, mencegah daripadanya. Ada hadis artinya nang malarang urang itu hafal Quran lalu kemudian kada handak malancari mahapali lagi. Asalnya hafal nih 30 juz kah misalnya. Timbul kada handak murojaah, kada hakun membuliki. Itu kena bisa kada ingat lagi tak? Hati-hati pian bila kada ingat, ada ancaman dari Nabi. Di antara hadisnya tuh ada Nabi menyebutkan, "Uridat alayya dzunubu ummati," jar Nabi. Diperlihatkan atas aku dosa-dosa umatku. Aku melihat, jar Nabi, umatku tu badosa, aku melihat. Falam ara dzamban, maka tidaklah aku ini melihat satu dosa, a'zama, lebih besar, min suratin minal Qur'ani, daripada satu surah Al-Quran, au ayatin, atau satu ayat, utiha rajulun, yang menghafal akan dia oleh seorang laki-laki, tsumma nasiyaha, kemudian ia melupakannya. Ganal dosanya, jar Nabi. Aku bahari hafal ai Quran, jar, wahini ampih. Nah, bedosa. Kanapa dahulu hafal, wahini kada? Hati-hati itu. Artinya, bila sudah hafal Quran, ada tugas berikutnya, murojaah. Rancak mambulik-buliki. Makanya orang hafal Quran itu, bila kawa, jangan badiam haja. Orang sudah hafal Quran itu jadi imam kah di masjid batungguan. Ayatnya inya jadi imam, jangan kuliah kul huwallah tarus. Seorang hafal Quran 30 juz, ayat hingga kul makul. Kul ya kul hu, kul falaq an-nas. Jangan itu. Ayat tuh direntet mulai awal. Oh, misalnya mulai juz 1, baca maghrib sampai ayat berapa? Isya sambung pulang, subuh sambung pulang, kecuali tempat nang di mana Nabi mensunnahkan membaca ayat tertentu, hanyar ayat lain. Misalnya mulai hari Sabtu, subuh Sabtu ayatnya napa? Tangah hari, asar, maghrib, malam Ahad, isya, malam Ahad. Sambung terus. Kaina nang balain subuh Jumat, itu ja lawan hari Jumat nang balain. Karena ada ayat tertentu nang dianjurkan Nabi. Subuh Jumat, Alif Lam Mim As-Sajdah, rakaat pertama, rakaat kedua, Hal Ata 'Alal Insan Hinum Minad Dahar. Hari Jumat, surah Al-Jumu'ah dan Al-Munafikun. Kalau rasa kapanjangan dibawa itu di kampung, bawa Sabbihis lawan Hal Ata. Tang itu sunnah. Sunnah Nabi. Ayatnya spesial. Ya, cuman tetap jadi imam sambil melihat sikon. Amun musim urang manjamur banih, jangan bapapanjang ayat, lo, apalagi gerugum ja langit. Jangan dipanjangi, ini tatap mangarasi baca Al-Munafikun sampai habis. Oh, mana di balakang, busiah biniku kada sawat nyimpuni jar. Jimus banih. Habis banih jadi napa ngarannya? Marandam pulang. Basa malatik banih gara-gara kahujanan. Jangan jua. Jadi imam harus mengerti kondisi jua. Walaupun Nabi mensunnahkan membaca ayat nang tertentu, tapi mun kondisi alam kada memungkinkan, hantam haja Inna A'taina lawan Qul Huwallah. Selesai. Nyaman urang lakas bulik manggini'i bini, apa ngarannya? Mambuluni tikar, manyimpuni banih. Kaitu. Panjang pian baca ayatnya, garunum-garunum di balakang. Bah, imam ni kada paham lalu. Tatap mangancang. Maka ayatnya manggaluk-galuk hanang baliuk-liuk kaitu. Makinnya sarik nang di balakang. Nah, itu bisa-bisa kita aja bila jadi imam tu. Lihatakan sikon, penting jadi imam tu. Jamaahnya tuha barataan, jangan talalu laju. Sian nang tuha patahan pinggang maumpati balalaju. Jamaahnya anum, jangan talalu galai, amuk inya. Nah, anum ni mahir laju. Itu orang jadi imam tu uyuh, pian uyuh. Nang mangomen tu nyaman ai di balakang jadi makmum. Aku aja parai imam ni kada katuju lalu aja, talalu galai. Ini parai jua saikung tu ja, talalu capat. Wah, nyaman ai mangomen. Bapandir tu nyaman ai jua saurang jadi imam. Bawa lagu saurang situ kaya paingohnya. Man urang di balakang mahapak jua. Bapandir tu gampang, handak nyalahkan urang tu gampang. Awak jadi pamain nyaman kah kada kah? Bapikir-pikir sambil handak mahapak urang tu. Awak bisa, ayo, handak mahapak. Bah, buhanmu ni kadada nang becusnya jadi imam. Jurang situ jadi imam, ayo, saurang kawa. Dan ini awak kada kawa, membangkil pa iyainya. Nah, itu ngalih nintu. Banyak lah di kampung itu. Bah, banyak banar. Banyak banar di kampung. Mana-mana membangkil katuju. Ada nang aneh tu nang bisa jadi imam mambangkil, tapi imbahnya ada mau turun. Nah, tu aneh lagi nintu. Mambangkil urang pa iyanya, tu parai ja seikung tu jadi imam, tu parai ja seikung tu jadi imam, jurang situ jadi imam, udah handak jua ja. Nah, jurang siapa nai maimam ai? Paraya ai ja masing-masing ai. Nah, alahan pada hungang nene. Ada lah urang kaya itu? Ada. Ada. Mapai mahakun ha mancari ai ada. Langkap pang alam ni Tuhan maulahakan. Jaka tida, kada rami kisahnya. Dan nang kada barawaan sampai ka mati. Gara-gara di masigit ja tapahual. Tapahual napa kisahnya? Tapahual anu ja, kisah nang Al-Khalifatul Awal lawan Khalifatul Ula. Itu ja bakalahinya, saikung awal, saikung ula, mauk banar. Kada lagi turunan masigit. Camuh. Atau nah urusan napa kah di masigit nah, urusan bahual maulid kah kada turun lagi, sampai mati. Saikung hari anu ja maulid, aku dada ja di kampung, kada ja urang, tatap kami hari anu. Mun dintu ja aku kada tahu lagi ja. Kada tahu lagi tu sakalinya kada turun lagi ka masigit, sampai mati. Lucu. Masalah nang kaya itu dihualakan masigit kada tahu urusan. Ada ja manusia nang kaya itu. Bahual masalah imam lah, apalah, hampai kada barawaan lagi, hampai ka mati. Lucu banar. Diampihi jadi ketua masigit, kada ka masigit lagi. Diampihi jadi ketua masigit, kada ka masigit lagi. Hampai mati, kada jajak masigit lagi. Napa pahabaran? Berarti masigit tu ampun andika lah, saumuran. Handak jadi ketua masigit saumuran. Aneh. Mau pang kaya itu. Jurang 5 tahun, 5 tahun baganti pulang pamilihan, urang milih pulang, hiih, kada, kada. Kaitu, dan ini kada, sampai ka mati. Maampihi aku ja bibisa, aku kada lagi jajak masigit tu. Nah, sarik ngarannya, kada kawa lalu nuruti Gus Dur nintu. Gus Dur jadi presiden aja ampih kawa mamaafkan urang nang maampihi sidin. Nyata-nyata sidin dilengserakan urang, maapakan Gus Dur ha, presiden lo. Apalagi nang katua masigit ha, nangapang pahabaran. Jangan, jangan nang kaya itu lah, jangan. Itu ngarannya jua hubbul jah lah ngarannya. Hubbul jah, apa, cinta pangkat, hubbur riyasah, cinta kadudukan. Jadi mun kadada bisi kadudukan di kampung tu rasa hambar. Rasa hambar modelnya. Jangan, tu panyakit hati nintu. Dah, kembali ke kitab. Jadi, orang nang hafal Quran harus murojaah, rancaki. Murojaah paling nyaman itu dalam sembahyang. Terus dibaca dan jadikan amalan tiap hari. Jadinya Quran tuh hafal jadinya. Dan tentunya maksiat dikurangi lah. Maksiat maksudnya jangan sampai digawi. Kadang-kadang orang penghafal Quran ini, ya jar Ustaz Somad, sama sini sambil begaya aja pang. Saya di Mesir, kata Ustaz Somad, saya hafal satu biji Al-Quran. Setelah saya pulang ke Indonesia, Pak, lihat paha, 15 juz hilang hafalan saya, Pak. Lihat bibinian apa? Tampahnya kelihatan. 15 juz hilang. Apalagi balilihat nang haram tarus tiap hari ikam, hilang hafalan. Itu am jar guru kita bahari itu. Jangan, mata ni dijaga jar sidin, jangan bamaksiat, hilang hafalan. Ini sendirian. Bila mau hafalan banyak, bawa bamaksiat, hilang tunggal butingan ingatan tuh. Dicabut Tuhan ke ilmu tuh. Wa yashtaghilu bi syarhi tilkal mahfuzati alal masyayikhi. Dan hendaklah ia sibuk bi syarhi, dengan penjelasan, tilkal mahfuzati, itu pelajaran-pelajaran atau itu hafalan-hafalan, alal masyayikhi, atas guru-guru. Maksudnya apa? Sabarataan ilmu nang dipalajari wajib baguru. Sorof, balajar nahu, usul mausul, hadis mahadis, Al-Quran segala macam, baguru balajarnya. Baguru ja sidin. Wal yahdhar minal i'timadi, dan hendaklah ia menghindari, minal i'timad, daripada berpegang, fi dzalika, pada nang demikian itu, alal kutubi, atas kitab-kitab, ibtidaan, pada permulaan. Bahasa kitanya, amun hahanyaran balajar, jangan maandalkan buku, jangan maandalkan kitab, apalagi maandalkan Google. Para pemula-pemula, kada bulih bapingkut di kitab wara, wajib baguru. Da bulih bapingkut kitab wara, da bulih. Aku jar membaca sorangan gin guru ai jadi, kada kawa. Urang nang hanyar balajar wajib baguru, jangan handak babibisa ikam. Banyak aja kitab jadi perpustakaan, aku mangaji sorangan gin. Da kawa. Da kawa jar sidin. Wal yahdhar, wal yahdhar minal i'timad fi dzalika 'alal kutub. Da bulih membaca-baca wara, da bulih, da bulih, da bulih. Bal, akan tetapi, ya'tamidu fi kulli fannin, ia berpegang pada tiap-tiap mata pelajaran itu, man huwa ahsanu ta'liman lahu, akan orang nang ia lebih bagus pada pengajarannya baginya. Ya, baguru tadi. Wa aktsaru tahqiqan fihi, dan paling banyak ketelitian di dalamnya. Nah, di sini jar sidin, urang balajar ilmu itu wajib baguru dulu. Kada bulih membaca-baca wara. Baguru dulu. Urang nang boleh membaca-baca haja atau memakai Google ada di HP, itu urang nang sudah banyak baguru. Jadi, kalau kita simpulkan dari keterangan Kiai Hasyim Asy'ari ini, sebenarnya nang boleh memakai petunjuk Google itu orang alim. Nang belum alim kada bulih makai Google. Mencek misalnya, keterangan hadis apa, ayat apa di Google, itu orang alim nang boleh. Karena inya sudah paham ilmunya ini, cara pamacahannya ini, penjelasan gurunya bahari nang kaya ini. Kada mau tasasat lawan pendapat nang di Google. Karena di Google ini kadang-kadang rawan. Nang menulis artikel itu bukan orang kita, tapi kadang-kadang kelompok sebelah nang kada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amun kita kadada beisi pegangan dengan guru, akhirnya kita menuruti keterangan nang di Google. Akhirnya kita ni layau, kita ni sasat, lalu meajarkan ke masyarakat, masyarakat umpat sasat. Itu bahayanya. Makanya, ketika kita belum alim, kita ni wajib mengaji lawan guru. Si guru inilah nang memberikan pemahaman. Nang kaini, anu ai, penjelasannya nang kaini. Ambilannya di kitab sini. Pendapat lain ada menurut imam ini. Paham dah kita? Hanyar boleh bebaca-baca, manukar kitab bebanyak-banyak, hanyar boleh. Banyak nang guru-guru beisi perpustakaan di rumah tah. Kitab sidin tu belajar berataan lah lawan gurunya? Kada. Kada. Sidin memang hobi membaca. Nukar sidin kitab satrak sakali nukar. Kadang 30 juta, 40 juta, ada nang 100 juta duitnya. Ada nang kitab tu dikirim dari Arab Saudi langsung. Tapi bahan bacaan sidin, kada papa sidin batutukar kitab nintu. Dasarnya sidin sudah kuat. Nahu harat, sorof mangarti, mantik balaghah oke, lugat manguasai, habis itu ilmu usul mausul paham sidin, kawa membaca saurang. Nah, di rumah, oh, harat isinya kitab ngini nah, oh, hanyar tahu aku nah keterangan di sini, tapi mangarti sudah, dasar-dasarnya mangarti. Amun nang kada mangarti, nukar kitab samutur pika. Ilmu nahu babaya sangkut, sorof kada tapi paham, baisi kamus kada langkap. Di rumah tu kamusnya nang tipis saja, jangankan artinya kamus nang kandal-kandal, Marbawi dada bisi, Munawir kadada bisi, lapahnya pang. Hidup ini perlu baisi kamus. Dulu kami waktu belajaran dengan Muallim, sidin itu maajar kitab Nasaihud Diniyah Imam Haddad. Itu sidin, anu, Kamus Munawir tu di higa baandak. Kamus Munawir, pengasuh pesantren. Pengasuh pesantren. Jadi kadang-kadang ada kalimat yang muskil, kalimat-kalimat apa nih lah maknanya. Buka kamus sidin. Santri buka kamus di sini. Cariakan siapa nang bedahulu, jawabakan. Aku cari jua. Cari sini. Kadang-kadang santri nang badahulu dapat. Oh, maknanya, oh iya, iya, itu maknanya. Tulis dabit. Kaya itu sidin, pengasuh pesantren kaya itu loh, pakai kamus. Kita siapa? Alim takada, alim takada, hafal takada, bakamus kada. Ayo, di baba nih takada beritiin. Nah, itu makanya orang bakamus itu bukan berarti kada harat, bukan apa, supaya kada salah. Itu dah. Nah, itu orang belajar tuh. Nah, jadi nah anum-anum nih leh nang ilmu dasarnya kada tapi cukup, jangan tapi handak mangaji di Google, hati-hati. Hati-hati itu, jangan tapi handak mangaji di Google. Kalu pina luput nang sumbernya nih, kalu pina luput. Amun orang-orang yang sumber apa dasarnya sudah kuat, biar inya mangaji kitab-kitab urang subalah, kada apa-apa inya. Kita tuh banyak bisi paguruan lah nang, ampun maaf, inya mangaji kitab-kitab Wahabi, inya mangaji kitab-kitab orang-orang yang pahamnya berbeda dengan kita, sidin. Kada apa-apa, sidin handak mengkaji urang tuh kaya apa supaya aku tahu. Cuma dasar sidin sudah kuat. Coba nang kada kuat dasar, takaji kitab buhannya, hiih lah ya, bisa karacunan toh. Nah, itu makanya dilarang bagi orang-orang mubtadiin nang hahanyaran belajar, jangan maandalkan membaca sorangan, tapi wajib maandalkan paguruan. Paham kah? Nah, anum-anum nih, tautama harus kaya itu ikam beguru. Nah, wa yura'i fil masyayikhi, dan ia memilih atau menjaga, memilih lah bisa tak, fil masyayikh, pada guru-guru itu, apa nang dipilih pada guru tu? Ad-din, pertama gurunya agamis, mengetahui masalah agama. Itu nang diulah guru. Wal ilma, ilmunya kaya apa pulang. Wasyafaqata, kasih sayangnya kaya apa, wa ghairaha, dan selainnya. Mencari guru tu agamisnya, ilmunya, kasih sayangnya penting. Jangan mencari guru nang panyarikan. Guru ni dasar talalu panyarikan. Tegas bagus, keras jangan. Ada saatnya kita tuh keras, bisa melihat sikon. Tapi nang paling utama tuh tegas dulu bila jadi guru. Jadi guru talalu pamamaian, siapa nang hakun belajar? Biasanya bukahan kan mamai sidin tarus. Nah, jangan talalu pamamaian jua. Cari guru nang syafaqah, orangnya kasih sayang, lemah lembut. Tapi bukan lemah lembut ni bukan berarti melihat santri nang pina inyok kada nagur. Bukan kaya itu. Peraturan sekolah misalnya, ketika jam sekolahan santri kada boleh barokok. Tiba-tiba di kalas ada nang barokok, gurunya ranai kada nagur. Itu lembek ngarannya jadi guru. Ketika peraturan santri itu memang kada boleh barokok, jamnya di kalas itu, berarti guru wajib tegas. Bila barokok, jamur ke halaman. Itu tegas namanya. Ikam melanggar peraturan, berarti tata tertib harus ditegakkan, sanksi harus diberikan. Jamur di halaman, suruh baca Yasin. Baca Yasinnya kada gimit, kada ngaran. Sekira kada maliung. Itu tegas namanya. Santri ketika ditegasi oleh guru, jangan melawan kalau handak barokah. Ini kada melawan, awas pian lah, bila bulik ulun timpas ban sepeda motor pian artinya. Ah, ini murid nang katulahan. Jadi lawan guru tu dipilih jua kaya itu nah. Wal ya'khudz, dan hendaklah ia menjadikan minal hifzi, daripada hafalannya, wasyarhi, dan daripada penjelasannya, ma yumkinuhu, apa-apa yang memungkinkannya, wa yutiquhu haluhu, dan mampu akan dia oleh keadaannya, mampu memang dirinya tu, min ghairi iksarin mumillin, daripada ketiadaan iksar berlebihan, mumillin membosankan. Mun bahasa orang wahini, jangan talalu diporsir. Wah, tuh. Iksarin mumillin, diporsir bahasanya. Masalah bahahapal, masalah menuntut penjelasan daripada ilmu itu, nang awak kita ni memang mampu. Awak kita ni memang mampu. Jangan diporsir. Amun dasar kada tahan mahapal, jangan dikarasi dulu. Bawa istirahat. Jangan dikarasi. Kena tuhuk mangarasi mahapal, gila hujungnya. Napa ja anakku maka sekolah di pesantren An-Najah bulik maka gila. Inya nang mangarasi pang. Jadi jangan dikarasi mahapal. Mun dasar kada kawa, jangan dikarasi. Hapalkan semampu kita. Wala taqsirin mukhillin, dan tidak pula kurang yang kosong. Maksud kurang yang kosong, anu, bisa dibahasakan teledor. Teledor bahasa orang wahini. Bi judatit tahsil, dengan baik hasil, atau bisa dimaknai judatit tafsil itu batasan kemampuan. Artinya kita bahahapal, kita mengkaji ilmu itu memang semampu diri kita, jangan diporsir tenaga kita, jangan jua teledor dalam bahahapal itu, sesuaikan dengan batas kemampuan diri kita. Nah, itu tuh adab kita nang kedua. Panjang jua lah penjelasannya lah. Jadi mun disimpulkan di nomor 2 tuh adab kita tuh napa tak? Imbah kita tuntung mengaji ilmu fardu ain, berkecimpunglah dalam urusan Al-Quran, baik mahapalnya, apa ngarannya, menguasai ilmu-ilmunya, atau mempelajari ilmu dasar nang berkaitan dengan Al-Quran seperti nahu dan sorof dan lain-lain. Namun jangan sampai ilmu itu menyibukkan kita sampai kita kada ingat baca Quran. Jangan. Al-Quran tetap dibaca. Jadi bapak ibu, nang mana nang tuha-tuha, belajarlah pian sehari-hari itu bergantung dengan Al-Quran. Al-Quran ini ibadah umat Nabi Muhammad salah satu nang terafdal. Afdalu ibadati ummati qiraatul Quran, kata Nabi. Afdal ibadah umatku itu baca Quran. Baca Quran afdal. Kita babaca-bacaan nang lain mungkin anu bisa kada sawat. Untuk Quran harus disawatakan. Minta maaf, nang mana nang belum bisa baca Quran, tolong belajar. Biar tuha, jangan supan. Jangan supan belajar Quran. Wayah ini nyaman aja belajar Quran sudah. Banyak nang bisa di kampung. Bahkan nang menuntii ka rumah gin hakon. Asal artinya dihadiahi ja nang sesuai kauyuhan inya. Inya menuntii ka rumah, tapi kada dibarii, talalu jua. Bisa kada dibarii sampai tamat melajari, tapi kawinakan wan anak sorang. Nah, kada apa-apa nintu. Kawin berapa jujurannya, berapa ikam bari ja tuh hai, jar sidin. Nah, barinya 2,5 juta. Ya am dah. Jadi am dah. Anunya tadi jujurannya melajari Quran sudah. Itu bagus lagi nang kaya itu. Ulun dulu maajar Quran di rumah, lagi ulun masih kada kemana-mana. Di kampung aja, paling imbah johor maisi pangajian, biasanya ibu-ibu baburdahan di yasinan-yasinan di kampung. Itu imbah asar ulun bulik, asar ka rumah sumbahyang asar, buka maajar Quran ulun. Datangan kakanakan hibak rumah rajin. Urang 20, kadang-kadang urang 30 nang mangaji. Ada jua nang malam spesial nang tuha-tuha. Nang tuha-tuha, ada tahsinul qiraah spesial bubuhan imam. Ulun malajari rajin. Banyak imam-imam di kampung tu nang ulun mamai rajin. Kada kana bacaan kaya apa. Nah, luput tu, ilat pian tu luput, baca nang kaya ini. Biar anum artinya malajari, bulih aja manyariki nang tuha. Ya apa lagi? Nyariki nang tuha nih, mun kada awak jadi guru. Awak kada jadi guru, mamamai nang tuha katulahan. Tapi karena pamornya jadi guru, kada katulahan mamamai nang tuha. Mamamai dalam artian mandidik. Mendidik. Ada nang mulai abata saja ha pian ulun lajari. Umur sidin 45 labih. Sidin bagawi di batu bara bahari. Jadi kena bila siang sidin bagawi batu bara, malam mangaji wadah ulun. Mulai abata saja ha pa ai ulun lajari. 45 umur sidin, dasar kada bisa kaya apa. Kada supan lah jar ulun pian. Kada guru ai jar, aku handak bisa. Nah nini nang top. Dan nini disuruh balajar Quran bukah. Kusupan ja awak tuha nang ini mangaji wan kakanak. Nah, masalahnya ini bukan ilmu dunia, ini ilmu akhirat. Quran ini ilmu akhirat. Ilmu akhirat itu. Mulai Abata ya ulun melajari. Bila kana sidin shift malam, siang sidin belajar wan ulun, menyesuaikan waktu sidin. Datangi sidin ka rumah ulun, dah hakun ja ulun manuntii, bila pian handak, pian nuntii ka rumah. Datang ai sidin ka rumah. Bila siang imbah asar tu kakanakan lalaki bibini mangajian nang SD SD tu. Banyak ai mangaji di tika, tika Quran. Anu jar, empat juz dia ja mangaji di tika Quran. Sakali masuk ka rumah ulun, lun bulikakan ka empat. Ada nang sanggup, ada nang kada, dibulikakan ka Iqra empat. Ada jua nang kuitannya nang sangit, anakku jar juz ampat di tika Quran, napa maka di rumah pian ka Iqra babulik? Nyata ai kubulikakan bacaan kada patut lalu. Kada kawa jar urang, kita ni handak bisa, bukan handak banyak. Banyak tu kada penting, nang penting bisa. Biar baulihan artinya hanyar Iqra lima, tapi fasih bacaan, itu nang top. Bapadah lima juz, bacaan alahan pada nang cacing kana pupuh. Uyuh lalu tu ngarannya. Nah, kita kada mau, sistem kita nih harus bisa, hanyar naik, kaitu. Makanya banyak nang ampihan ujung-ujungnya. Ampihan aku ja, Guru Yanur tu talalu karas ja maajar Quran. Karas-karas tapi bisa ujungnya, kaitu nang dicari. Dan ini kada tahan, aku supan wan kakawanan ja. Nah, sudah juz lima dibulikakan ka Iqra lima ja. Ada kakanakan nang kaitu. Kada tahan, ampih, ampih haja ku ikam, ku kada parlu jua. Ikam ampih malaran, aku capat guring pulang, capat istirahat, kaitu nah. Ada lapah kada mikirakan, nang handak bisa saurang jua, nang kada handak bisa saurang jua. Bapikir saurang ja hidup ni. Hidup ni bapikir saurang ja, kada usah nang pina mauk. Ya, alhamdulillah tu rajin tu dibarii napa ngarannya, hadiah tu tiap bulan macam-macam pian. Kita kada minta. Di rumah kita kadada pang ba-SPP, kadada. Tapi bila urang barii, sambut. Kadang urang mambari sembako, paket lengkapnya, barasnya, minyaknya, gulanya, galapungnya, lengkap. Ada nang spesial mambari sabun manyabun aja. Sidin kada bisa mambari sembako, cuma spesial sabun. Sabun mandi, sabun tapas, sabun lantai, sabun dapur, macam-macam sabun. Bari sidin, bisa sidin ngumpulakan. Ada nang barii macam-macam per bulan tu. Ada nang duitnya haja, duit tu bavariasi jua. Ada nang 30.000, ada nang 50.000, ada nang 100, ada nang 200, macam-macam. Kita kada mamintai pang. Ada nang tabanyak lagi kan. Batu bara tadi tabanyak saikit sidin bari. Batu bara pang gawiannya. Tabanyak sidin bari saban bulan rajin. Mbah anu satangah juta sidin bari satangah bulan tu. Hah, anu aja tu, kita kada minta. Kada minta. Alhamdulillah tu artinya barakat dikarasi kakanakan kaitu. Banyak haja nang bacaan bagus sudah. Marajin lapah mandangar di masigit tadarus, maka pakai mik corong, bacaan tapangkung-pangkung. Kada kana lalu ngaran batadarus tu saikung managur kaitu urang. Ini batadarus sakahandak inya. Baca Quran napa pahabaran kaitu. Bujur-bujur baca Quran tu. A sampai ya tu kadada nang samanya. Bila ada huruf hijaiyah tu sama lawan ilat, ilat kita ni nyambatnya sama huruf tu, berarti ilat kita nang luput. Ada sa, ada sa, ada sya, ada sa. Kan kaitu. Ada ja, ada za, ada za, ada dha. Lain. Dzalika jazaa'udz dzalimin. Harus balain ta. Coba mun ilat karas. Jalika jajaud jalimin. Jim saalaman. Ijajul jilatil ardu jiljalaha. Nyaman lah didangar nih ta. Nih. Nang wallaili idza yaghsya tu nang paampihannya tujza. Coba mun nang kada fasih, tujeja ja jadinya. Kada nyaman lalu didangar. Ya lah. Napa ja paampihannya tu napa? Nang sebelum tujeja ni tu napa? Kada ingat nah. Tujza ja. Urang kan kaya itu, min ni'matin tujza ja sidin. Lapah lalu didangar. Baca Yasin tapangkung-pangkung, kada kana. Nah, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Nah, coba mun kada fasih ninta. Wa ma napa tadi? Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Heh, kada kana. Lah bisa apa didengar. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Uma lapahnya dengar. Maka ni tampil tarus ni mimpin tahlil. Katuju banar tasaddur fil majalis tu, katuju banar handak bacungul. Sudahlah awak kada bisa, kada sadar ha pulang. Ini nang camuh lalu manusia ni. Maka bila digisir urang, marangut. Urang kada maujuki mikrofon, rangut, rangut. Aku ni kada dituhakan kah jar. Dasar patut kada dituhakan, kada bisa nintu. Urang nang kada bisa tu maraha mamimpin, mun dasar kadada lagi nang patut. Nang jurang kalau tiada rotan akar pun jadi, maraha andika tampil. Nini urang nang sekolah pondok ada, nang tahfiz ada, tatap awak mangancang. Tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qaulu ala aksarihim fahum la yu'minun. Uma pau. Nyamannya nini. Duh, heh. Maka tasaddur banar urangnya, ya Allah. Mimpin tahlil kada kana, bawirid lapung-lapung di mik, lu bacaan luput. Bahanu tatambah bacaannya, ilmu dadangaran. Maitihi ka tulisan kada. Syahidallah, ya, mana syahidallah tu? Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya. Beturang kaitu. Sidin batambah. Qulillahumma malikal mulki, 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 tu'til mulka man tasya. Jadi ingatakan kakanakan, barapa kali mangimul jar sidin bila magrib. Kimul, kimul. Ngapa kimul, kimul di muntung disambat? Kada kana lalu. Balum lagi nang bawirid nang sapi bamamalaman tu balum tak? Urang bagus-bagus. Ya Latifu, ya Kafi, ya Hafidhu, ya Syafi, Syafi. Nini sapi, sapi. Ya Latifu, ya Kafi, ya Hafifu, ya Sapi. Ya, sidin. Ya Hafifu, ya Sapi. Apa? Ai, pian ni guru ai bararamang nyambat dada urang kaitu ada, aku suah tatamu. Apa pian? Kuler ha aku nyambat kampungnya. Mati pang dah urangnya. Bahari lapung-lapung di mikrofon pian. Pian jangan madahkan kisah ulun di pangaramput, ulun nyambat ni kisah nyata. Ya, mbah jar guru Yanor tu mangaramput dada urang kaitu. Ada, makanya ulun nyambat sebagai pelajaran gasan kita, kaitu. Artinya napa? Belajarlah mambujuri bacaan Quran. Jangan supan belajar, pian jangan supan. Kita nih bila mau belajar dan ada nang mau maajarkan, berarti termasuk diakui Nabi menjadi umat nang terbaik. Kita ni sudah umat nang terbaik. Ujar Allah Ta'ala napa tak? Anu, napa nang di Quran? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kalian ini memang sebaik-baik umat. Dari sekalian manusia nang terbaik tu umat Nabi Muhammad. Namun di dalam umat Nabi Muhammad ada lagi nang terbaik. Nang di dalam umat Nabi nih ada nang terbaik. Di antaranya ya nang sabda Nabi itu banyak mukaannya, khairukum, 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 khairukum. Itu nang terbaik di antara umat Nabi Muhammad. Salah satunya khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah. Sebaik-baik orang di antara kalian nang mau belajar dan mau maajarkan Quran. Belajar mulai bawah, belajar sampai memahami isi Quran, itu khairukum, nang terbaik, khairu ummati Sayyidina Muhammad, sebaik-baik umat Nabi Muhammad. Nah, jadi ini anu banar nih pelajaran gasan kita nih, nang tuha-tuha nih, khususnya jua Quran jangan dipisahi. Di rumah tuh nah Quran jangan nang macam bakulat di atas lamari. Berapa tahun jar urang kada tajapai Quran, dabunya sing kandalan, 2 tahun setengah ada jar sidin kada tajapai Quran. Nah, napa? Jadi sehari itu napa digawi? HP pang di tangan noh. Ini jadi tonton noh. Ada nang kakanakan tuh kaya ini tak lengket di HP nah. Main game. Hakon ja 2-3 jam nang ini. Lah nang tuha kaya ini pang nah. Nah, maitihi napa-napa kada diitihi tu. Seandainya HP ini pian Quran, seandainya HP ini Quran, berapa kali yu kita ni tamat sudah? Saku 3 hari sakali tamat. Jaka ini Quran. Tapi ni kada pang, TikTok, Instagram, YouTube isinya. 3 jam, 4 jam kita membuka kada barasa. Tapi membaca Quran 3 jam, kada tahan. Tumat ja. Hanyar saparapat membaca Quran, sudah. Tu urang batunggu kubur tu, urang batunggu kubur. Nah, mana kawan pina pangguringan. Hanyar salambar baca Quran, barabah pulang. Guring, mangaruh maragap batur. Nyaman pang dingin, batur tu dingin. Nyaman, barabah pulang. Salalambar barabah pulang. Kada nang tahan, nang 4-5 jam sakali duduk tu kada tahan. Nah, kaya Imam Syafi'i pulang maka tahan bila Ramadan sahari dua kali tamat. Siang sakali, malam sakali. Daharapan kita kawa. Imam Bukhari sakali sahari tamat di Ramadan khususnya. Imam-imam nang lain ada nang 3 hari sakali tamat. Orang berlomba-lomba nang kaya itu. Darul Mustafa lah, dua juz samalaman, Ustaz lah. Darul Mustafa wadah Habib Umar tu dua juz samalaman, berarti 15 malam tarawih sakali tamat Quran. 30 malam tarawih, dua kali tamat Quran dalam tarawih. Nang membaca di luaran, belum lagi. Nang babuat di mobil, Quran. Duduk di toko, Quran. Duduk santai-santai wan kaluarga, Quran. Kaitu urang. Urang tergantung dengan Quran. Ada kita kada. Quran kita lupakan. Asa ngalih buhannya ai membawa napina mushaf Quran. Di HP nang dipakai. Asa ada duit nukar tablet nang ganal nintu nah, nyaman dibawa ke mana-mana. Quran kawa dibuat, kitab-kitab kawa dibuat dalam situ. Makanya banyak wahini tuan guru nang bacaramah pakai tablet. Pakai tablet no aja, kan ganal di tangan no, geser-geser kaya itu jua tuan gurunya. Mukhotbah gin pakai HP wahini. No, tuan guru mukhotbah. Alhamdulillah, ya tuan guru pakai HP. No, kada papa, bulih aja. Tapi ulun kada makai. Bulih aja. Ulun jadi kada makai tu gair. Gairnya tu satu, busiah data kada ingat mati, bini mampese, pas hilang tek khotbahnya. Satu nintu takutannya. Dua, kaluko error bakajut, hilang teksnya. Nang ketiga, busiah baterai kada ingat mances, pas rahatan tangahan mukhotbah, mati. Itu tu nang kita kada wani tu. Hakun mun mukhotbah harus batek, ulun harus batek, apa, batulis nintu, hakun kaitu daripada nang ba-HP ini nih. Tapi ulun rancak bahapal jua pang mukhotbah. Kada babukuan kita. Ya, satu kan taganal tadah saikit kaitu nah bila bahapal tu ya kalo. Jadi bahapal ayat Quran tu dua buting, hadis dua buting, ya am dah. Bahapal artinya pandirnya tu bisa ai lagi mengembangkan. Orang mukhotbah tu bahasa Indonesia rajin lah, rancak lah. Mun bahasa Indonesia kada lancar, jangan tapi handak bahapal. Ya, nah ujung-ujungnya tuh matanya menceleng ya, ketika mukhotbah. Ada nang takurihing. Kada ingat lagi bahasa Indonesianya matanya menceleng tuh. Matanya melotot gitu nah. Malaikat Izrail melotot matanya kepada orang tersebut. Sidin kada ingat lagi. Matanya menciling orang itu aja. Uma jamaah kurihingan. Asa ganjil kaitu nah. Mukhotbah pakai bahasa Banjar asa kaya apa kah? Ndak handak bahasa Banjar tu mulai awal kada tapi masalah, nini pas ada sauting kada ingat, menciling. Menciling, takuni orang Jakarta, tahu lah menciling? Dia tahu orang Jakarta, napa menciling? Ciling tu babi jarnya. Nah, itulah. Jadi itu pelajaran berharga gasan kita hari ini. Dah, gin situ gin dulu. Insyaallah kita sambung pada kajian bulan nang akan datang, insyaallah. Gin situ dulu, minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kita sabarataan panjang umur, sehat walafiat, qabul sabarataan hajat, Mudahan sabarataan diberikan pemahaman, dapat ilmu yang manfaat. Sabarataan kita nang selalu istiqomah hadir di tempat ini, Allah berikan rezeki yang luas, yang beberkat, banyak beduit, kawa bahaji, kawa baumroh. Mudah-mudahan kita sabarataan beserta anak cucu kita salamat dunia sampai akhirat. Amin. Allahumma amin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم، وأنت نعم المعين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. رب احينا شاكرين، توفنا مسلمين، نبعث من الآمنين، في زمرة السابقين. يا ربنا يا مجيب، أنت السميع القريب، ضاق الواسع الرحيب، فانظر إلى المؤمنين. أرحم الراحمين، أرحم الراحمين. بجاه طه الرسول، جد ربنا بالقبول، وهب لنا كل سؤل، رب استجب لي، آمين. أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. واغفر لكل الذنوب، واستر لكل العيوب، واكشف لكل الكروب، واكفي أذى المؤذيين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج. تقبل الله منكم.